Hala-hali ashram barini watui nokbar phaiyi nok baijaknai rokno lukurokni jwngjal tei lukurok bahai khe tong. Nok huk baijaknai rok abno thangui naikha amchaini no kwplai wngjak MDC Crossmeet Debroma tei kamini lukurok no thangui bahai tong bahai cha tei borokni nangkukmani chubachu rwna hwnai bo kok rwui kha ashalo MDC Crossmeet Debroma nainadi sini koktwma tujak mamplio. Maisi tahu ang no tahu mana dini Tak le pasung nai ko. Bata bomaya ko a. bata maya kau tiba Bolo ne blok tan liwo. Bisi blok la. Ana pui baka ine ko. tahu ang jauh kan kau tiba anak kita jauh mana ni ini no botang itu kan bata bawa ang kita dah tak kau tiba kita anak semua itu Blok khai diwan sigra. Sini ko. Ko sang but. Sigra. no tahu kung tong orang jalan itu ang te no kau salai santam pore te payoi ini mau orang no halau ya ke kelang kau do tini phungni attaw phai busai phai ang je basamani 9 halal ashram barini constituency ni yango hal hali saito ani 8 ta bisi tongo 8 ta bisi wo jotto jaga no ang tini thangai bere naikha je jaga nok baikha aro thangka tausu jotoi je 8 ta bisi ni bisingo je nok baijak ang je visit khlaimani tabuk 27 nok nukhung ang visit khlaikya belai khai baksani nok pra uri uitlang thangka baksani thunan jaga kunphan kurikya baksani kotha ko agoi thanga baksani bufang klai phaikya amo haikai tabukso 27 nukhung nok nukhung baijak am hai borno nukoi to belai khairoka ang ani edisini habone hote antrop theke to ang je momane abo ang khlaino tongo aboni karoibo sini komol place dem ba box laikya bobo druk bisi tongo te plus toxila rong rohajak mono ngo khanan bagai verification khanan bagai kai ang je nok baijak rongno ang abon koinan musungo sungbo je mansak sung khlainai haibor norok kisa khalogoi mana singnai je ekdom baisuk thanga tonon jagrikya sungborng no angkai tabo camp snambui school loga mani toni jo ini tirubam solo kaisa camp tongo tabo opos ko sopakya abong anu ko nu khana pura kon kurikya bong nukung mo bor motlangoi tabuk sungteisa bong no ba khana camp snambui nai kha khayo sini Tripura government te DC government mili woi singbong no kaham khaine na kene khayoi je nok bajar no bong nok tangri rani ব্যবস্থা te bong ni je mal mata rok ba bong ni mani hune je phanisa je bong ni damage mani aburong ni bo sing compensation di mane nei kha khayo te ang bisas tongo je ang te DC government hoitang subanai no state government hoite bo subao ne ang kha khayo on baga especially ang SDM me kok salane kok sawoi kaham kai verification khlai woi bong no takti dakino bong ni mo nok bai maroni सो ये है कैरियर नॉर्थ ईस्ट वाओ लवली कैरिंग बार वाओ एंड आई गिफ्ट इट टू ऑल माय फ्रेंड्स और सबको बोलूंगा ये मेरा त्रिपुरा का परफ्यूम है कॉन्ट्रैक्ट सांगमा को दूंगा सुनील छेत्री को दूंगा सचिन तेंदुलकर इज अ गुड फ्रेंड उसको दूंगा बाईचुंग भुटिया को दूंगा पापन को दूंगा ऐसा करके देंगे और तो बोलेंगे देखो ये मेरे त्रिपुरा का एक यूथ ने बनाया है।